Srpska pravoslavna crkva i njeni vernici danas obeležavaju dan Svetog Simeona Mirotočivog. Leskovac, koji je Stefan Nemanja dobio od Vizancije pre 8,5 vekova, prvi put organizuje i Sveto-Simeonske dane grada. Verom, umom i delanjem još kao udeoni knez zaslužio je čast i carsko dostojanstvo. Od vizantijskog cara Manuela Komnina 1165. godine dobija Dubočicu. Tako je današnji Leskovac postao srpska oblast pre nego što je Stefan Nemanja preuzeo vladarski tron, pa ga s pravom nazivaju Nemanjinim gradom. Tako da je definitivno Leskovac vezan za svetorodnu dinastiju i Leskovac na taj način sa ovom slavom Svetog Simeona Mirotočivog obeležava na neki način i svoju slavu, a to je ulaz, opet ponovit ću, u sastav Srbije. Sa svetorodnom lozom rastao je i ovaj kraj, neraskidivo vezani, svedoče zapisi i podignuti hramovi. Leskovac se prvi put pominje u povelji cara Dušana, dakle najjačeg srpskog vladara ikada, iz 1348. godine, da je kao metog dat manastiru Hilandaru na Svetoj gori, a u povelji knjeginje Milice i njenih sinova Stevana i Vuka od 8. juna 1400. godine, dakle prvi put u istoriji Leskovac se pominje kao grad. Život i delo sveca i vladara, čuvara srpske zemlje i naroda za ponos. Treba podsjetiti, naučiti, osvetliti važnost Svetog Simeona Mirotočivog kroz predavanja, akatist, liturgiju. Otuda i Sveto-Simeonski dan grada Leskovca. Prvi put. Naš misionarski centar prepodobnog Simeona Mirotočivog i Biblijska škola u Leskovcu organizuju takozvane Sveto-Simeonske dane grada Leskovca, upravo sa željom da se promoviše što više ime i značaj našeg oca nacije. Sledeće godine o Simeonu Mirotočivom u hramu njemu posvećenom. Niče decenijama, ali to je bila dužnost Leskovčana. Govori se godinama i o spomeniku. Beograd će ga uskoro dobiti. Mogao bi Leskovac. Možda baš ovde kraj zapadne kapije grada s pogledom na naselje koje čuva staro ime, Dubočica. I pred kraj vremenska prognoza za vikend i